Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana. Alhamdulillah. Dinten ayeuna urang papendak deui dina pangajaran basa Sunda. Kumaha damang sadayana? Mudah-mudahan urang sadayana dinten ayeuna ditangtayungan ku Allah Subhanahu wa taala dina kaayaan sehat walafiat. Mudah-mudahan hari ini kita semua diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, dinten ayeuna dina basa Sunda urang diajar karena karangan deskripsi, kecap barang jeung kalimah aktif. Ngeunaan karangan deskripsi tangtuna hidup parantos diajar dina bahasa Indonesia. Nah, ayeuna tinggal di bahasa Sunda. Insyaallah materina tiasa ku hidup dibaca, diperhatikeun tur kahartos engkena. Karangan deskripsi nyaeta karangan anu ngagambarkeun hiji hal kalawan eces nepi ka bubuk leutikna. Maksudnya yaitu karangan yang menggambarkan suatu hal sampai ke detail-detailnya. Jadi saat kalian membaca suatu paragraf atau karangan, dengan sekali baca kalian langsung memahami maksud dari karangan tersebut, langsung tergambar apa sih yang dimaksudkan oleh karangan atau paragraf tersebut. Contohnya ada di slide selanjutnya. Deskripsi lapangan. Ieu ustazah ngadeskripsikeun hiji lapangan nu aya di kampus IPB. Urang baca sasarengan teksna. Di kampus IPB aya sahiji lapangan parkir anu lega. Lapangan ieu biasa nyimpen motor anu dibawa ku mahasiswa, dosen, jeung para tamu. Lapangan parkir ieu kabagi jadi dua bagian. Bagian palebah katuhu dihususkeun ke parkir mobil, sedangkeun nu bagian kenca dihususkeun ke parkir motor mahasiswa. Nah, maksudnya nyata ini ada sebuah lapangan, lapang parkir yang luas. Nah, biasanya digunakan untuk menyimpan motor yang dibawa oleh mahasiswa atau dosen dan para tamu. Kemudian, lapang parkir ini dibagi menjadi dua bagian, yaitu bagian palebah katuhu atau bagian kanan dikhususkan untuk parkir mobil, sedangkan nu bagian kenca atau kiri dikhususkan untuk parkir motor mahasiswa. Gimana? Udah kebayang kan maksudnya? Nah, dari teks ini, paragraf ini menggambarkan sebuah keadaan lapang parkir yang ada di kampus IPB. Saat kita baca, kita langsung bisa kebayangkan ternyata di lapangan itu biasa digunakan untuk menyimpan motor yang dibawa para mahasiswa, dosen, dan tamu. Kemudian dibagi menjadi dua bagian, sebelah kanan untuk mobil, sebelah kiri untuk motor. Insyaallah di sini semua anak-anak dapat memahami dari maksud karangan deskripsi ini. Nah, ieu nu kadua nyaeta aya karangan atau paragraf deskripsi anu parantos ku hidup dibaca di minggu kamari. Di dinten Rebo kamari nyaeta ngeunaan kaulinan cing ciripit. Nah, kaulinan cing ciripit anu teksna aya dina modul hidup eta mangrupakeun salah sahiji contoh karangan deskripsi nu bisa ku urang tingali dina paragraf nu kadua. Nah, dina paragraf kadua eta eusina nyaeta kaulinan cing ciripit atawa sok aya oge nu nyebut dinding kiripik. Kiripik ya, pakai K bukan T. Ini ustazahnya tipe nih ngetiknya. Ieu kaulinan teh basajan pisan, cukup kutiluan atau opatan tur carana gampang. Nah, terus salasa urang namprakeun leungeun ari nu sajena neundeun curug kana dampa leungeun nu ditamprakeun teh. Sanggeus kitu nu namprakeun leungeun ngawi lagu cing ciripitna. Nah, dieu dina paragraf eta, paragraf tersebut menceritakan tentang cara bermain cing ciripit. Kalian baca sekali langsung paham kan bagaimana cara memainkan cing ciripit. Di sana langsung dijelaskan juga cara bermainnya. Dampal leungeun atau telapak tangan dibukakan, kemudian disimpan curug atau telunjuk bahasa Indonesianya di atasnya dan menyanyikan lagu cing ciripit. Nah, itu juga termasuk ke dalam contoh karangan deskripsi. Next, aya kecap barang. Kecap barang hartina nyaeta kecap anu nuduhkeun barang. Lamun bahasa Indonesia nama disebut
teh kata benda. Nih, gampang sekali kalau kata benda atau kecap barang ini sering kita gunakan, sering kita temui dalam kehidupan sehari-hari. Contohnya ya, kita cari di teks yang tadi, di deskripsi lapangan. Nah, kata-kata yang Ustazah beri warna ungu ini, itu merupakan kata-kata dari kata benda atau kecap barang di bahasa Sundanya. Contohnya di sini ada lapangan parkir, motor, mahasiswa, dosen, mobil. Nah, itu merupakan kecap-kecap barang atau kata-kata benda. Biasanya kata-kata benda ini selain menunjuk untuk benda, biasa juga kena binatang, tempat, itu biasanya termasuk kata benda. Contoh, kucing, burung, kursi, porsi bahasa Sundana, meja, lomari, panto, manuk, lauk. Tah eta kaasup kena contoh-contoh kecap barang. Terus nu katilu nyaeta aya kalimah aktif. Kalimah aktif hartina nyaeta kalimah anu subjekna teh milampah hiji pagawean. Jadi subjeknya itu sedang mengerjakan suatu pekerjaan. Contohnya, ini ada contoh yang pertama. Ujang moro langlayangan di lapang. Di sini kita cari subjek atau pelakunya, yaitu Ujang nih yang ditandain warna merah. Itu dia sebagai subjek. Moro. Nah, moro ini dia sebagai predikat atau hal yang sedang dilakukannya. Kemudian langlayangan sebagai objek, benda yang terkena dari pekerjaan yang dilakukan oleh subjek. Kemudian di lapang, keterangan tempatnya. Ujang moro langlayangan di lapang. Nah, nu kadua nyata contohnya aya Okto nyerat surat aduha di kelas. Okto di sini sebagai subjek, nyerat sebagai predikat atau pekerjaan yang dilakukan, kemudian surat aduha sebagai objek, di kelas sebagai keterangan tempat. Gampang kan sampai sini? Oke, coba sekarang kita buat contoh yang lain. Misalnya, Aki tuang sepan boled di dapur. Nah, di sini Aki sebagai subjek, sebagai pelaku. Tuang adalah predikatnya. Kemudian sepan boled atau bahasa Indonesianya itu adalah ubi rebus. Sepan boled itu ubi rebus di dapur. Jadi Aki tuang sepan boled di dapur. Oke, contoh nu kadua. Bapak maca koran di teras. Bapak sebagai subjek, maca predikat, koran objek, kemudian di teras. Itu adalah keterangan tempatnya. Sekarang kita bikin lagi contoh. Udin ngala jambu di kebun. Nah, Udin sebagai subjek, orang yang melakukan, kemudian ngala predikat, apa yang sedang dilakukan, jambu sebagai objeknya, di kebun adalah keterangannya. Gimana? Sampai sini udah paham? Oke, mudah-mudahan sudah paham semuanya ya. Selanjutnya, nah ini ada pancen mandiri. Ini Ustazah ingin tahu kalian sudah paham atau belumnya dengan cara mengerjakan evaluasi di pancen mandiri yang ada di halaman 4. Nah, di sini tugasnya adalah di handap ieu aya 2 kalimah. Praku hidup baca heula sing gemet tuluy tangtukeun anu mana kalimah aktif buleudan dina A atawa B. Jadi kalian tinggal memberikan lingkaran atau lingkari bagian A atau bagian B mana yang termasuk kalimat aktif.
Nah, sekarang di nomor 1A ada Mang Darma ngalungkeun kecrik ka tengah balong. Coba kita identifikasi dulu nih. Mang Darma itu subjek atau bukan? Ya, Mang Darma ini adalah subjek. Ngalungkeun, dia sebagai predikat, hal yang sedang dilakukan oleh subjek. Kemudian kecrik. Nah, kecrik adalah objek apa yang dilakukan oleh predikat. Ka tengah balong itu adalah keterangan tempat. Sekarang yang di bawah, yang bagian B. Ayat kaleci. Kaleci teh di dia kedudukannya apa? Subjek bukan? Kaleci teh dialungkeun ka tengah-tengah arena. Kaleci itu objek. Dialungkeun dia predikatnya. Tengah-tengah arena keterangan. Gimana? Lengkap nggak di sini? Tidak lengkap. Kenapa? Karena kalimat aktif itu kuncinya adalah ada subjek yang sedang melakukan suatu hal. Nah, di kalimat yang B ini tidak ada subjeknya. Jadi otomatis yang B ini bukan dari kalimat aktif. Maka yang kita lingkari adalah bagian A, yaitu Mang Darma ngalungkeun kecrik ka tengah balong. Oke, selanjutnya nomor 2, 3, 4, 5. Silahkan kalian kerjakan masing-masing ya. Nah, yang kedua ada bagian 2-nya nih. Itu di halaman 5-nya. Instruksinya adalah prak susun kalimat aktif ngagunakeun kecap-kecap anu geus disadiakeun di handap. Nah, kalian tinggal bikin kalimat aktif dari kata-kata yang sudah disediakan. Contoh nomor 1, maca. Tadi saya sudah contohkan. Bapak maca koran di teras. Nah, coba bisa kalian ganti dengan kalimat yang lain. Dengan kata-kata dasar yang sudah Ustazah sediakan. Cukup 5 buah saja. Oke, cukup aja hari ini. Mung sakitu materi ti Ustazah, mudah-mudahan hidup ngartos. Selamat mengerjakan evaluasinya dan sampai ketemu di hari Rabu minggu depan.